Shalom lekulam. Yalkut Yosef, Siman Mem Vav 46, Sector 46 a kipan utin. Hiche Birkat Hazakhar chungchang thudol hung hin tin. BSM tia le הלכה א', נאה טוב ונכון אם יוכל האדם שלא לדבר דברים בטלים עם הקיצו. Jingkah thotho a chu mi khat chun adei aning anop a thu akisei nailou ding. ותהיה תחילת דברו בעומדו משנתו במצווה. Ijeh inem tia le a imutna kona hung thodoh doh a kona thusang seidoh masat pen chu mitzvah ahi a, thil phatah ahi, לברך ליוצר נשמתו. Chuti chu, Hashem, asempa, lhagao hin semdoh pa chu ama thangvah ding chu ahi. בברכת השחר, בברכת התורה תחילה, בתחילה, apatna pen tah, ברכת השחר toh ברכת התורה chu apatna pen tah ahin sei ding chu hung hin tin, ואחר כך סדר התפילה, jou teng tah le tefillah seder dungjui tah a hin tolhah ding chu ahung hi. בברכת, chu halakha ani channa, בברכת אלוקי נשמה, יש להפסיק מעט בין אלוקי נשמה, שלא ישמע שהנשמה היא אלוקינו. Ti chu Birkat Elokei Neshama isei teng tah leu, Elohei toh Neshama kikah hi gap khat ikoi ngai uvin ahi, ijeh inem tia le Elohei ti chu ka Pathen, Neshama ti chu lhagao. Elohei Neshama chu nahin sei khom teng tah le, lhagao chu ka Pathen ahi nati thei chu. Hia chu chu akidei lou jeh a chu Elohei toh Neshama gap kipe a ka Pathen kiti a Hashem chu kikou masa bana נשמה שנתת בי טהורה, athengthou a ka lhagao nahin nung peh kit jin in tia hi kisei chu. ואין לומר טהורה היא. Chule, אלוהי נשמה שנתת בי טהורה היא, hiche neshama nahin peh nu chu kiti ngai poi, רק טהורה, athengthou ve kiti bou kiti ji ahin, ti chu, אלוהי נשמה שנתת בי טהורה, אתה בראתה, tia kijom chu. טהורה היא, אתה בראתה kiti ngai poi, אתה בראתה וכו'. וכן המנהג, hichu eiho minhag ahi. הלכה ג', מנהגנו לומר ברכת המכין מצדי גבר, הגימל בקמץ, המכין מצדי גבר, bracha hin sei teng tah leu, gimel noiya vowel um pen ding chu kamatz ahi ngai e, chutile, המכין מצעדי גבר, hung di ta chu, בקמץ na. וכן מברכים שלא עשני עבד, העין בקמץ. Ti chu, hia chu, שלא עשני עבד ti teng tah leu jong, ain noiya um pen chu kamatz hung hi ngai, chutile, עבד hung di ta, שלא עשני עבד. ויש נוהגים לברך בנוסח אשר הכין מצעדי גבר. Khenkhat khat loi in אשר הכין מצעדי גבר ati ji uvin, ahinla עולם אין לנו לשנות מן המנהג. Eima minhag chu kichepi ahin, אלא יש להמשיך לברך המכין מצעדי גבר. Hia chu המכין מצעדי גבר ti pa chu hoitah a ijui thotho ding ahi. הלכה ד', halakha li channa, בברכת שעשה לי כל צורכי, יש לומר הכף בחיריק. שעשה לי כל צורכי hin sei teng tah leu, kaf a kona ikhat pa chu, צורכי, חיריק chu, חיריק hung hin tin, חיריק yut hilou va, חיריק a yut chu kisun ta jongle, ikhat pa chu, חיריק bou hung hi di ta chu. צורכי hung hi di hin tin, וכף דגושה, דגושה ti chu, dagesh hung um kaf hi ta, צורכי. Atah pa hung hi ta, chom ma sei ding. הלכה ה', בברכת המעביר חבלי שינה מנהגנו לומר בלשון יחיד. Ti chu, חבלי שינה, hiche bracha pen hi. המעביר חבלי שינה מעינינו ואמונה מאפינו kiti pen hi. Khenkhat khat loi in, מעינינו ואמונה מאפינו, mipi hopna a sei ji chu. Ka mit u, tia ahin sei ji chu. Ahinla, hiche chu ahipoi. Adih chan a chu, וכן בהמשך, תרגילני בתורתך, ותדבקני במצוותיך. מעיני ואמונה מאפפי, ti chu. Eima, changse, עינינו hitalou ding, עיני, מעיני. ואמונה אפינו hilou ding, מאפפי joh hi ding ahi ti chu. Aban le, שתרגילנו בתורתך hilou, שתרגילני בתורתך ותדבקני וכו' ti chu hung che di ta chu. וכל בלשון יחיד, הכל בלשון יחיד, abon chu kei a chu, ichanga kisei tabang banga sei ding, mipi hop tha lou ding, ti chu nu nu hilou ding, ni ni joh hi ding. המעביר חבלי שינה מעיניני ואמונה מאפיני. יש לו, ahinla, hichu aga sei teitei ahi jongle. מכל מקום, מי שהרגל לומר ברכת זו לשון רבים, מעביר חבלי שינה מעינינו ואמונה מאפינו, יש לו מה להסמיך, ima chu, akingapna ding aumin, gapho khel khel jong angai poi. Halakha agup channa, טועה והקדים ברכת זוקף כפופים לברך מתיר אסורים. Ti chu, זוקף כפופים bracha sei masanga chu מתיר אסורים, טועה והקדים ברכת זוקף כפופים pa chu, מתיר אסורים masanga ahin sei kha ta chu. Ale שוב לא יברך ברכת מתיר אסורים. Hia chu avel a chu, vetsahna khat na chu, kahin sei ta chu, beracha ho chu kahin sei, kahin sei, kahin sei, zokef מתיר אסורים chu aban a kasei ding, aban ding tah le, zokef kefufim kahin ti ta chu. Hiche chu hitalou va, kahin lheh to kha ta chu. Zokef kefufim kahin sei masat na, aban a מתיר אסורים kahin sei a, hi ale, aban a chu avel a zokef kefufim kasei talou ding ahi. ואף שיש חולקים על זה, מכל מקום ספק ברכות להקל, hia chu, khenkhat, hiche chungchang chu dola kinelna um jeng jongle, khenkhat khat lou in sei vel, sei kit ding ti jeng jongle, hiche safek beracha hung hi teng tah le, lehakel kibol ji ti chu beracha chu sei ding ham, sei lou ding ham, hetthei lou a um teng tah le, akisei ji tapoi. הלכה ז', טועה והקדים ברכת שלא עשני אישה, קודם שיברך ברכת שלא עשני גוי. שלא עשני גוי nasei masanga chu, שלא עשני אישה nagasei sah kha ta chu. Adih dol ta chu, שלא עשני גוי nati jou teng tah le, שלא עשני אישה nasei ding chu. Ahinla nahin khel to kha ta chu. Chuche hi ale, שלא עשני עבד, ואף על פי כן רשאי לברך לאחר מכן שלא עשני גוי ושלא עשני עבד. Chuche dinmun a vang hi, ipi ti ding ham ti ale, שלא עשני גוי kiti pa joh a hi, adang teni na, סליחה, שלא עשני אישה nahin ti jou teng tah le, גוי toh ikhat pen chu, עבד pen chu, avel a nahin sei lha kit thotho ding ahi. ואף על פי כן רשאי לברך לאחר מכן שלא עשני גוי ושלא עשני עבד. ויש לו על מי שסומך, hiti chun kingapna ding anei uvin ahi. יש לברך כל ברכות השכר אפילו, hiche halakha khat na hin tin, ואפילו באופן שלא נתחייב בהן כלל. Himhim a halakha, beracha khat chu nangin nasuhbulhit lou ding hihen lang, ahilouleh nangin nasei ngai lou ta jeng jongle, beracha, birkat hasachar chungchang dol a sei u chu, birkat hasachar a beracha um ho chu nangin nasei dinga lom tah ana hita hijongle nasei thotho ding ahi. Vetsahna khat na chu כגון שלא שומע קול התרנגול ti chu, achal khon ija louna ding mun a kium ta chu vetsahna khat na chu. Ahia chu gaja khelkhel ta hijongle chun, ipi tam, sun le jan hetkhen theina tha, הנותן לשוכבי ti chu, hiche acha chu nangman sun le jan hetkhen theina tha napeh ding tia kisei chu. Ibola ham tia le sun le jan hetkhenna dinga amaho khong ji chu. Ahia chu akhon chu gaja khelkhel hijongle chun, hiche chu beracha nasei thotho ding ahi ti chu. Chutobang banga chu beracha dangdang ho hung chen tin, ואף על פי שאין זו דעתו של מרן השולחן ערוך, hiche chu Maran Shulchan Aruch in ama het dan hita hijeng jongle, מכל מקום הואיל ופשט המנהג לברך. Minhag uva chu beracha chu sei thotho ding ahi. ספק ברכה להקל במקום מנהג לא אמרינן. Minhag chungchang hung hi teng tah le, ספק ברכה להקל akiti ngai poi. ומה גם שכן דעת רבותינו המקובלים, hiche tobang mama chun mekubalim hon jong hiti chun asei uvin ahi. הלכה ט', הלכה kona, לפיכך הניהול של כל הלילה מברך כל ברכות השכר. Jan khoa keiya imu thei talou pi chu ahinla, jingkah thou teng le birkat hasachar bou asei ding, מלבד ברכות על נטילת ידיים ועשה רצון, על נטילת ידיים toh עשה רצון bou asei lou ding, ורק אם הוצרך לנקב יברך עשה רצון. Aga pampona, asung ga kho thei ngai hi ale, chu birkat hasachar, סליחה, עשה רצון chu asei ding ahi. אבל נוטל ידיו בלי ברכה, ahin khut asop teng le beracha sei lou a, khut asop ding ahi ti chu, khut sopna beracha, על נטילת ידיים pa sei lou ti ti chu. שכבר פשוט המנהג לברך בשכר כל ברכות השכר, אף שלא נתחייב בהם. Chuteng tah le, adang dang birkat hasachar a beracha dang sese vang chu abon keiya ahi ding dol tah a, asim thotho ding ahi ti chu. הלכה י'. הלכה 10na, מי שדעתו ללכת לישון לאחר חצות הלילה, jan khang kim jouva imu ta chu. Chu mi khat khat lou in hiche jan khang kim jouva ka imut na hile, birkat hasachar kasei ngai poi ti mai thei u chu ahinla, אינו מברך ברכת השכר אחר חצות הלילה, אלא מברך בבוקר, בקומו בשנתו וכן המנהג. Hia chu, mi khat khat lou in, ipi asei uvam tia, jan khang kim jou teng tah le, jan khang kim jou hi phat phat na hi ale, birkat hasachar chu ka imut masang a kasei doh thei tai ti lou um mai thei chu. Ahivanga achuti poi, atho jou teng tah le bou ahin sei ding ahi, chu chu minhag u ahi. הלכה י"א, הלכה 11 channa, מי שנשאר על כל הלילה צריך לברך ברכות התורה בעלות השחר. Ti chu, mi khat chu, jan khoa kei, hah khoa kei ta chu, jingkah tho teng tah le, birkat haTorah sei thotho ding ahin tin, ולא יברך קודם עלות השחר, jingkah khoa masanga sei lou ding. אלא ימתין עד שיעלה עמוד השחר. Ipi abol ding ham tia le, jingkah khovah chu kah chu anga ding, jou teng tah le, birkat hasachar, birkat haTorah sei thotho ding ahi. ואם היה עוסק בתורה והגיע זמן עלות השחר, ראה להלן בסימן מ"ז. Siman Mem Zayin langa imu diu ta chu, mi khat jan khoa keiya Torah jil mi ahi ale, ama chungchang dol chu Siman Mem Zayin langa imu diu ahitai. הלכה י"ב, הלכה 12 channa, יש נוהגים שביום הכיפורים ובתשעה באב אין מברכים ברכת שעשה לי כל צרכי. Ipi ti ham tia le, Yom Kippur ho le Tisha B'Av ho teng tah le, שעשה לי כל צרכי ברכה hi asei lou loi aum uvin ahi, ijeh inem tia le, שנתקנה על לבוש נעליים, ijeh inem tia le, kengkoh, hiche ברכה hi ipi dinga kisei ham tia le, kengkoh se ding jeh a bou chu, שעשה לי כל צרכי hi kisei ji ahi ti chu. Ahinla, בימים אלו אסורים בנעילת הסנדל, sandal kise ding chu, sandal kiti le kengkoh, savun a hung kisem pa, se ding chu Tisha B'Av toh Yom Kippur a se ding phal hilou chu. Hia chu, לכן אין מקום לברך ברכה זו, hia chu, hiche ברכה hi kisei mai koi kiti ahi ti chu. Ahinla, אולם יש אומרים שצריך לברך ברכה זו גם בימים האלה. Ahinla, hiche nikho ho jenga jong, hiche ברכה hi sei ding, sei ahi ti loi aum uvin, שעל מנהגו של עולם הוא מברך. Hia chu, amin, tabang minhag nei ho chun ברכה sei diu chu. והברכה היא גם על שאר צרכים, ijeh inem tia le, hiche ברכה chu, שעשה לי כל צרכי, ka ngaichat jouse nei seppeh jin kati chu, kengkoh chung seh seh ahipoi, i ngaichat dang jouse jong ahop tha jeh a, sei ding ahi ti chu amaho ngaidan chun. ועוד שהרגלים בנעל הנעליים שאינם של עור, savun a kisem khel khel hi jongle, kengkoh dang se thei mama chu la em, kengkoh ding chungchang thu hi a le. שמותרים גם בימים האלה, וגם יש נועלים, מנעלים של עור במוצאי יום הכיפורים ובמוצאי תשעה באב, עם צאת הכוכבים. Nilhum jou, ahsi thum so jou, ke a jong, ahsi thum so jou a pat a kengkoh savun chu kise thei thotho ta chu la em, ahivangin se lou ding ti vang uva chu ahsi thum so jou a pat a kise thei kit ta chu. Hia chu וגם יש פוסקים שהעידו שכן המנהג. Hia chu פוסקים khenkhat khat loi in, hichu eiho minhag ahi ati uve. ויודע שבמקום המנהג אין אנו חוששים לספק ברכות. ויודע שבמקום מנהג אין אנו חוששים לספק ברכות. Minhag hung hi teng tah le ספק ברכות um thei poi, ברכה chu kahe thei poi, kati um thei poi, לפיכך אפשר לברך ברכה זו גם בתשעה באב וביום הכיפורים. Hia chu ibol diu chu, a עיקר הדין chu ipi ham tia le, עיקר הדין hin ti teng tah le, הלכה chu ipi ham hin ti teng tah le, hiche nikho ho jenga jong, שעשה לי כל צרכי sei thei ahi maman ahi. הלכה י"ג, הלכה 13 channa. ברכת אלוהי נשמה אינה פותחים בברוך מפני שהוא ברכת ההודאה. ברכת אלוהי נשמה hi, ברוך a kipan lou chu, ibola kipan lou ham tia le, ברכת ההודאה, kipa thu seina ברכה hi jeh ahi. ברכות ההודאות אינן פותחים בברוך. ברכת, kipa thu seina ברכה ho chu ברוך a kipan ngai poi. בברכת ההודאה אינה פותחים בברוך. מכל מקום, טוב ונכון להסמיך ברכת אלוהי נשמה לעשר רצח, או לברך הפותחת בברוך. Ahinla ipi chu tale, ahithei chan a chu, עשר רצח toh ברכת אלוהי נשמה, na jop tha chu thil hoi ahi ti chu. או לברך פותחים בברוך, ahilou le ברכה dang dang, ברוך a kipan phat phat toh na ga jop mat tha chu thil hoi ahi e. אך אין למחות במי שעושה כדעת מרן השולחן ערוך ואינו מסמיך עשר רצח לברכה זו. Ahinla, Shulchan Aruch dan dungjuia chu, iti sei ding ham, mi khat chun, עשר רצח toh, iti sei ding ham, hiche אלוהי נשמה chu ga jop tha khel khel ta hijongle, imacha sena um poi, pho ngai poi ti chu. הלכה י"ד, הלכה 14 channa, יש נוהגים שאחר מהקהל מברך ברכות השחר בקול רם, וכולם עונים אחריו אמן, ושוב חוזר אחד מן השומעים, מברך גם כן ברכת השחר, ועונים אחריו אמן, וכן על זה הדרך, על שכר אחד מהקהל מברך ברכות השחר. Khenkhat khat loi a houbung aum uvin, amaho houbung a chu ipi abol uvam tia le, khat in ברכת השחר ogin a sei ding, adang hon sin amen ati diu, khat in asei kit ding, amen ti kit diu, khat in asei kit ding ti chu, mi jouse hung kikhat peh jiu chu, hitobang minhag nei loi um uva hi chu. ויש מהפוסקים שכתבו לערער על מנהג זה בטענה שכבר יצאו ידי חובה מהמברך הראשון, ama hitobang minhag chu adeilou loi tah פוסקים um uvin ahi, ijeh inem tia le, amasapen pan ברכה sei a chu mi jouse jong ahop tha ahitai ti loi um uve, שהשומע כעונה, וכשחוזרים לברך אחרי זו ברכת שאינה צריכה, hia chu amahon avel a ברכה chu asei chu ברכת שאינה צריכה, ngaicha lou ברכה hung hitai. אולם מרן השולחן ערוך דחה דברי המערערים בזה, ahinla hitobang a nilkal ho chu Shulchan Aruch in adei kit pon ahi. משום שאין מברך מכוון להוציא את השומעים ידי חובה, ijeh inem itile, bracha asei masapen pa chun, adang sese jong kahop tha ding ati, alunggel ana nei khapoi. ועוד שגם הם אינם מתכוונים לצאת ידי חובה בברכתו. Hijeh chun adang ho angai ho jong chun, hichepa bracha sei chu keiman kangai a, keima le keima jong kakihop tha ding ti koiman agel pouve, ואף למי שאומר מצווה אין צריכות כוונה. זהו שכשעושה המצווה בסתם, אבל כאן הרי הם המתכוונים פירוש שלא לצאת ידי חובה, ולכן המנהג בזה יסודתו בהררי קודש. Hijeh chun ipi chu tale hiche ahi, halakha direct in sei taleu hen, dang dang sei louvin. וכן הסכימו שאר הפוסקים, וכן עיקר למעשה. Ga hilchet ngal ngal leu hen ipi asei ham itile, mi khat le khat loi chun, hiche mitzvah hi kavana ngaicha poi ti loi jong um mai thei uve hi. Ana bol phat na le mitzvah chu na suhbulhit ahitai ti loi um chu kavana pe in lang pe jong chun. אבל כאן הרי הם כמתכוונים בפירוש שלא לצאת ידי חובה. לכן המנהג בזה יסודתו בהררי קודש. Hijeh chun hiche minhag hi hoiya kona hung kipan ham itile lunggel thenna pa a kona hung kipan ahi jeh a chu, וכן הסכימו שאר פוסקים. Hijeh chun amaho poskim dang sese jong hung nom tauvin, hijeh chun hichu עיקר למעשה ahitai. Bol ding tohdoh ding pa halakha ahitai. Ti chu halakha jui diu pen pa chu hiche minhag hi hon i jui pouvin alhangpi a sei dinga ahi vanga chu, halakha vang chu isei het ding uva chu pha hin tin, halakha chu Shulchan Aruch in asei dan dungjui chena chu hiti ahin bol jong chu aphal ahi mama e ti chu halakha. Tuna ban cha leu hen, halakha ט"ו, halakha 15 channa. ברכת השחר אין צריך לאומרם בעמידה. ברכת השחר chu jing tho, dindoh pumpum a sei khel khel angai poi, אלא רשאי לברך על ברכת השחר בין עומד ובין יושב, anop le tou hen lang, anop in ding hen lang, ברכת השחר chu sei hen, din khel khel angai poi. יש לברך ברכת הנותן ליעף כוח עם ברכת השחר, khenkhat khat loi הנותן ליעף כוח ברכה היא ברכת השחר toh asei khom jiuvin, ואף על פי שלא נזכרה ברכה זו בתלמוד, hiche ברכה hi Talmud na kimu ta jing hih jongle, וכתב מרן השולחן ערוך שמטעם זה לא יברכו ברכה זו בשם מלכות. Hijeh chun Maran Shulchan Aruch in ipi ti asut nam itile, hiche ברכה hi Hashem in abol ברוך הנותן ליעף כוח ati jeng e ti chu. Ti chu sei ding ati chu. Ahinla, וכן נהגו הפרי חדש, הגאון רבי אליהו מווילנה. Hiche chu Pri Chadash toh Vilna Gaon in jong, hitima chun psak abol uve ti chu, ahivanga, מכל מקום, הואיל והגאונים הראשונים, הביאה, ahivanga, הביבה. Ahivanga chu, ואפשר שכן הייתה נוסחתם בגמרא. Ipi chu ta jongle, Geonim ho masa ho le, Geonim masa ho le, Rishonim hon jong hitima a chun, amahon asei dan uva chu ipi sei ham itile. סליחה. Amahon vang ipi ahin sei uvam itile, ואפשר שכך הייתה נוסחתם בגמרא. Hiche hi Gemara te nusach ahung hi peh in ahi, ועוד שפשט מנהג בכל תפוצות ישראל, לאומרה בשם מלכות. Jou teng tah le Israel pumpi in hiche hi שם מלכות ti chu Hashem min toh, אתה השם אלוקינו מלך העולם jao puma asei ji jeh uva chu, וגם, ומה שגם רבותינו המקובלים סמכו ידיהם על האמירתה, לפיכך יש אומרים בשם מלכות. Hia chu Mekubalim hon jong, Kabbalist hon jong hiche sei ding ahi ati jeh uva chu, eihon jong hiche hi ברוך הנותן ליעף כוח bou sei hilouvin, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הנותן ליעף כוח bou na lhingset a sei thei thotho ahi. Sei diu ahi. הלכה י"ז, הלכה 17 channa. נשים חייבות לברך כל ברכות השחר, numei ho jong jingkah a ברכת השחר asei teitei ngai uvin. כמו שמבואר בתשובה הגאונים, Geonim hon asei bang chet uva chu. מפי שאינן בכלל מצוות עשה זמן גרמא, ijeh inem itile, מפני שאינן בכלל מצוות עשה, ijeh inem itile מצוות עשה זמן גרמא hilou jeh in ahi ti chu aphat toh, ahun toh kitoh a na kitong ding mitzvah hilou jeh in a chu, hiche hi asei diu ahi. חוץ מברכות שלא עשני אישה, ahinla, שלא עשני אישה ברכה vang hi, hiche hi מצוות עשה זמן גרמא a kisim hi chu. Hia chu שבמקומה תאמרנה ברוך שלא עשני כרצונו. סליחה, ברוך שעשני כרצונו. Hia chu שלא עשני אישה khel a chu amaho in, ברוך Ata Hashem Elokeinu melech haolam jao talou ding, Baruch she'asani kirtzono tia asei diu ahi ti chu, bli haskarat shem malchut. Vehamorot, vehamadrichot shel batei hasefer, chuna chu school ho le Torah jilna mun ho, numei ho Torah jilna mun ho a chu ipi abol diu ham tia le, ipi abol diu ham tia le, lebanot chayavot lehizaher et hatalmidehen, acha student ho koma chu lebal tevarachna Baruch she'asani kirtzono im haskarat Hashem, shezuhi brichat levatala. Achu ipi ahil diu ham tia le, bracha she'asani kirtzono tipa chu ama in Shem umalchut kom toh, Hashem min toh asei tha ahile, bracha levatala achi thei ahi. Hia chu, Shem umalchut jao lou tia, Hashem Elokeinu melech haolam tipa chu jao lou tia, Baruch she'asani kirtzono tia sei ding ahi tia chu ahil ngai u ahi. Olam habracha shelo asani goy veshelo asani aved, tomarna gam hanashim beshem malchut benusach shelo asani goya. Chuma banga chu, shelo asani shifcha vechen haminhag. Chuma banga chu, birkot shelo asani goy toh shelo asani aved jong chu amahon ipi ti asei diu ham tia le, Shem umalchut jao ding tao se avang hi. Ti chu Hashem Elokeinu melech haolam jao ding. Ipi ti asei diu ham, Baruch ata Hashem Elokeinu melech haolam, shelo asani goya, ahilou le shelo asani shifcha. Hiche chu, hiche chu minhag. Halacha Yud Chet, halacha 18 channa, shomea sherotze levarech bracha. Mitcho khat chun bracha, pokeach ivrim, kamit nahin hondoh peh jin in tia, nangma kathangvah e tipa bracha sei nom ahi a le, ein mochim beyado sheyesh lo al ma sheshmo kasei thei ahi. Mikol makom im bo lish'ol morim lo shelo yevarech bracha zu, ahivangin nahin dong kha hen lang hihen lang hile, nasei lou ding ahi tia nahil ngai ahi. Safek bracha lehakel, ijeh inem tia le bracha khat chu kinelna um a, safek um kha ahi a le, lehakel kibol ji, kisei ji tapoi. Aval bracha shehanatan leshochvi bina lechol hadaot, shomea mevarech birchat zu ahivanga, ipi tam, acha chu sun le jan hetna ding chihna napeh jeh in nangma kathangvah e kati bracha vang chu, mitcho jeng in jong asei thei ahi. Halacha Yud Tet, halacha 19 channa, charas, bilgong. Bilgong khat chun yesh omrim shelo, khenkhat khat lou in ipi asei uvem tia le, shelo yevarech hanatan leshochvi bina levafin hitia, sun le jan hetkhen theina acha napeh jeh in kitipa chu. Kisei ngai tapoi, khat mit bilgong hon asei ngai tapouve. Shebracha zu nitkena al sheshmiat kol hatarnegol. Ijeh inem tia le achal khong chu ajah teng tah leu chu bracha chu sei dinga kikoi ahi jeh a chun, ijah sei bang uva chu ja khel khel hih jongle athu umdan pa chu na. Hia chu bracha chu ahinla aja thei ding ho a chu, ja hih jongle aja thei ding ho dinga chu kisem ahi a. Tua chu abilkol ngong hi phat na ja thei lou ding jeh a chu khenkhat khat lou in hiche bracha hi asei lou diu ahi e ati uve. Veharei hu charas she'eino shomea. Veyesh cholkim vesoverim shekaven shebracha hi al minhago shel olam. Ahinla khenkhat khat lou in sei kit uva chu, leiset chung che lha, che dan lhongpi dan dungjuia chu hiche mi jousen asei cheh u ahi jeh a chu, rashai af charas levarech. Bilkol gong jeng in jong asei thei ahi ati uve. Vekein ha'ikar, hiche chu ahi, halacha chu, shegam hachores rashai levarech birchat zu, hiche bracha chu bilgong in jong asei thei ahi. Halacha Kaf, halacha 20 channa, tzarich levarech bechol yom shlosh brachot, niseh le bracha thum sei jing kei angai in ahi, khat chu birchat shelo asani goy, khat chu shelo asani aved, khat chu shelo asani isha. Atubana halacha Kaf Alef, halacha 21 channa, ger tzedek eino mevarech shelo asani goy, ger tzedek convert nailou, mi khat chu ger chu, ti chu, convert dinga kigong, convert nailou, mi tzadik tah hi chu, ama chun, Gentile mi tzadik ho chun, ipi abol diu ham tia le, shelo, bracha dang dang, birchot hashachar sei diu chu ahivanga, shelo asani goy in sei teng tah le, ve'im yirtze levarech belo shem malchut. Shelo asani goy asei lou diu, asei nom tenten uva ahile, Baruch shelo asani goy ti tho diu, ata Hashem Elokeinu melech haolam jaosah lou diu ahi. Hichu chu Manipur a um nalai eiho dinmun a. Halacha Kaf Bet, halacha 22 channa. Mi sheshokeach levarech birchot hashachar. Mi khat chun birchot hashachar asei naipoi. Birchot hashachar sei ding ahaimil tai. Venizkar be'emtza pesukei dezimra, pesukei dezimra sei pet lai tai, nahin geldoh tai. Tua pesukei dezimra tia le, khat a pat a, Baruch she'amar a pat a, Yishtabach chan khu, chika a khu ahin geldoh tai. Ve'af al pi shemiha'ikar hadin mutar lehafsik bebracha be'emtza pesukei dezimra, ben mizmor lemizmor, mikol makom lechatchila lo yafsik be'emtza pesukei dezimra. Ha'ikar hadin dungjuia vang chu, hiche lai mun a tua, pesukei dezimra sung sese a chu, ina dei lai, ipi ti sei ding ham. Mizmor khat le mizmor kikah a chu na kingah a, Birkat Hashachar na sei lou chu na sei jeng thei ahi nai, ahivangin lechatchila ti chu ahoi pen vang ahi tapoi, ahoi pen chu ipi ham, ipi asei ham tia le ahoi pen vang chu, מכל מקום לכתחילה לא להפסיק באמצע, chu na sei talou ding, אפילו בין מזמור למזמור, mizmor le mizmor kikah a na sei lou ding, כדי לברך ברכות השחר, כיוון שיוכל לומר אותן אחר תפילת 18. Amidah kichai jou teng tah bou na sei ding ahitai. וברכה אלוהי נשמה toh, שחותמת המחזיר נשמות לפגעים מתים. אלוהי נשמה a kipat na, המחזיר נשמות לפגעים מתים chan, hiche teni kikah, hiche kah sung sese vang hi, ipi asei a, יאמרנה בין ישתבח ליוצר. ישתבח שמך kiti hiche bera, ikhat na kon, hiche toh khun Kaddish masang sese kho ti ding ta chu. Hiche a khu kingah a, aban le אלוהי נשמה chu na sei thei ahi. ושאר הברכות יאמר אותן אחר תפילת 18. Adang sese vang chu Amidah jou teng tah le, avel in sei kit leu hen, na haimil ta chu, אלוהי נשמה sei ding, na haimil a, Pesukei Dezimra sunga na geldoh ahi a le, Yishtabach na phah teng tah le, Yishtabach jou jou va, Yotzer Or ti chu, Shema kipat masang, Amidah kati, Kaddish masang a khu, na kingah ding, אלוהי נשמה na sei ding, המחזיר נשמות לפגעים מתים chan a na kingah ding. Jou teng tah le, na jom ding abana, ikhat a, ipi tam. Ikhat, Shema bracha ho chu nan jom ding, Shema ho nan sei lha chai ding, Amidah jou teng tah le bou, tua המחזיר נשמות לפגעים מתים chan chu na sei chai sa tai a na. Hia chu hiche jou a bracha hung lhung ding sese chu nan sim ding ahi ti kei chu. Halakha כ"ג, halakha 23 channa. מי ששוכח לברך ברכת אלוקי נשמה, ברכת אלוקי נשמה asei chu, asei ding chu ahaimil tai, ונזכר באמצע היוצר. Hia chu, tua asei tau chu, Yotzer Or a jou chu ahin geldoh ta chu, Kaddish jou a ti ta chu, eiho het thei ding pen a. Hia chu ahin geldoh ahi a le, רשאי לאומרה בבין הפרקים של ברכות קריאת שמע. בין הפרקים a chu sei ding thei tai, paragraph khat le paragraph khat kikah a chu, pause abol a, ahaimil chu, אלוהי נשמה pen chu asei lha thei tai. Ahinla וכן בבין פרקים של קריאת שמע שנחשבת למצוות עוברת. Alai chu ibola sei thei ham tia le, hiche ahet diu khat chu אלוהי נשמה kisei sung sese hi, המחזיר נשמות לפגעים מתים chan kah sese hi, mitzvah kisei mi chu. Hiche chu, Amidah jou teng, Amidah nan chai ngal ngal a chu, hiche pen hi אלוהי נשמה sung sese, avel a kisei kit thei talou chu. Hia chu hiche mitzvah pa chu lhaso thei dinmun ahi jeh a chu, Shema Israel kah lah a jong, ti chu paragraph khat le paragraph khat kikah ho a chu, na sei thei ahi e ti chu אלוהי נשמה chu, na sei haimil kha ahi a le. המחזיר נשמות לפגעים מתים chan chu, ahivangin, Amidah jou a pat na vang na sei thei tapoi, Amidah jou a kona na sei thei chu, ברכת המחזיר נשמות לפגעים מתים jou sese bou chu nan sei thei ahi tai. וכן בבין הפרקים של קריאת שמע, שנחשבת למצוות עוברת, sei tau chu, שאם לא יברכנו עכשיו, לא יוכל לאומרה אחר תפילת 18 וכנזכר למעלה, chu sei tau chu. Halakha כ"ד, halakha 24 channa, מי ששוכח לברך ברכות השחר, ברכות השחר asei haimil tai, ונזכר לאחר תפילת שחרית, שחרית achai nunga ahin geldoh ahile לא יברך ברכת אלוקי נשמה, אלוהי נשמה sei talou ding, שחתימה המחזיר נשמות לפגעים מתים. המחזיר נשמות לפגעים מתים chan chu asei talou ding. Abana והרי כבר יוצא ידי חובה בברכת מחיה מתים. Ijeh inem tia le, het diu khat chu ahim hima jong, המחזיר נשמות לפגעים מתים ti chu lhagao, athisa ho lhagao hin nungsol peh kit ti hi chu, ti chu, thokitna hin neisah kit ti hi chu, Hashem nangma kathangvah kiti hi a. Hiche chu Amidah sunga, ברוך אתה השם מחיה מתים in jong akhop thasa pai pai thotho hitai, oimo hin. ואף על פי שיש חולקים בזה, hiche a chu kinelna aumin, ahinla מכל מקום, ipi chu tale, ספק ברכות להקל. Bracha chu hetkhel theina dinmun ahi a le, להקל kibol ji e, akisei ji tapoi. אבל כל יתר ברכות השחר לרבות ברכת מתיר אסורים, ahivanga, het diu khat chu, tefillah kichai ta jeng jongle, adang sese tua, המחזיר נשמות jou a kona sese chu, abona hin sim lha thotho ding ahi. ושלא כמי שחולק בזה. Anel ho tabang banga chu, pom lou ding, tua association sei lha ahitai. הלכה כ"ו, כ"ה, סליחה. הלכה 25 channa, מי שנאנס ולא בירך ברכת השחר בבוקר. Aboi val jeh a chu mi khat chun, aboi val jeh a ham, asei thei lou jeh a ham, kahepoi, ti ברכת השחר chu asei talou pi chu. Ajeh a le, יכול לברך את כולן במשך כל היום, sun lhum keiya asei theina lai ahi, ויש אומרים שיכול לברך אותן גם אחר חצות הכוכבים, עד שעה שילך לישון, ahsi thum so jou hihen lang hijongle, a imut tokah sea chu ברכת השחר asei thei nalai ti loi um uve. ויש אומרים שאינו יכול לברך ברכות השחר אחר חצות הכוכבים. Ti chu, Asi thum so jouva kona vang asei thei tapoi ti loi jong um kit uvin ahi, ahinla um, והמברך יש לו אשר לסמוך. Asi thum so jouva kona bracha chu asei ta chu, asei thei thei ta chu ahinla, asetna um tapoi, ijeh inem itile, sei thei ahi ti loi aga um kit ta jeh a chu, asei ta jongle asetna um tapoi. Halacha כ"ו, halacha 26 channa. מי שלא בירך ברכת אשר יצר בבוקר, jingkah tho tho a, toilet lut jouva, pampot jouva, ברכת אשר יצר asei talou pi chu. ונזכר אחר תפילת שחרית, שחרית jouva ahin geldoh ta chu. רשאי לברך ברכת אשר יצר בתוך שעה וחומש משעה נתחייב ברכת זו, ברכת אשר יצר היא משעה וחומש, ברכת השחר היא, ipi asei em itile. סליחה, ברכת אשר יצר היא בתוך, tua toilet pampot jouva kona, pungkal khat le, שעה וחומש, ket kilo, pungkal khat le ket tile, le kilo min tin hiche. Pungkal khat le ket, masang sese a chu משעה שנתחייב ברכת זו. אבל אם מרגיש שהוא צריך עוד פעם לנקביו, לא יברך אלא לאחר מכאן. Mi khat chu jingkah a toilet lut jouva ברכת השחר sei ding ahaimil ta chu. Chu a שחרית ahin chai jouva, ahi שחרית chai jouva chu asei thei nalai ding dinmun a um ahile. Asei thei nalai ding chan chu, halacha, aphat chu, a toilet lut jou phat jou a kon bracha asei theina ding hun sunga chu um nalai ahile, asei thei ahi, asei ding ahi, ahivangin, toilet alut kit nom ahile, akilut jo hen lang, alut jo jou ti tale, bracha chu sei hen lang hile, chu hoi pen tah ahitai. Halacha כ"ז, halacha 27 channa, אונן שעדיין לא נקבר מתו, hetdiu khat chu, אונן hin ti teng tale mourner hi a, ahivanga athi akivui doh masang sese אונן kiti uvin tin, אבל hin ti teng tale mourner ho hi a, athi akivui doh jou nunga אבל kiti hi chu. Hia chu אונן khat chu, mourner khat chu athi kivui doh masang sese a chu אינו מברך ברכות השחר, ברכת השחר asei lou ding ahi. לאחר קבורה רשאי לברך ברכות השחר, ahivangin amithi kivui jou nungin sun lhum keiya ni alhum tokah sese a chu, ni kati la, asi thum so tokah sese a, ahilou a, anjo asei bang uva chu, asi thum so jongle, imut tokah sese a chu, ברכת השחר sei thei nalai u ahi, לרבות ברכת התורה, chuti teng tale, ברכת התורה jong ahap tha thotho diu ahi, chan chung hin tin, Shekhel Seva Male ngaidam tung kan thumin seidoh chu Hashem in vaiboh uvin tin, Devorah bat Sarah chu le Yaakov ben Naomi lhaga dop sang ding Hashem in vang hin bohcheh tauhen le, תודה רבה. Shabbat shalom.